Wòdzedze yibɔ ya, wòdzedze yibɔ tse, bɔlu bɔlu bɔ tse. Mía tɔgbuiwo xɔ subɔsubɔ vovovowo dzi se. Wo dometɔ aɖewo xɔe se be hafi amegbetɔ na atso bomenɔ gbɔ ava kodzogbea, ezɔna du aɖe dzi. Le susu ya tae wo dometɔ aɖewo dzina be yewoakpɔ edu yi tututu dzi yewozɔ tso hafi va kodzogbe. Le eya tae wo dometɔ aɖewo subɔna Efã, eye ame aɖewo yɔna be afã. Nu kae nye efã ya? Afi kae efã dzɔ tso? Ɖe nèdi be yeanya nuyi tututu efã nyea? Kplɔm ɖo míava srɔ̃ nu tso efã ŋuti. Efã menye nu bubu aɖeke o, nye nye nu yi ke ma atɔ eɖe aƒu. Efa ɖeko le bɔbɔe be fafa mia efa ɖe alɔme nɔ. Zi geɖe míesenɛ be afã ye nye ŋkɔ gake menye afã ye nye ŋkɔ o. Ta ya amewo gblɔna be half ne enye afã kɔ wobe half nuke dɔ ka wɔ ge half la hã. Menye nenemae o. Wobe nu ya ɖe wò ɖe nu hafi ne egbɔ ne eve egbɔ afa na wò. Ye nye ŋkɔ ŋutɔ gɔmeɖeɖe. Nu ya ɖe wò ɖe nu hafi ne eva afa na wò. Ame aɖewo gblɔna be efa dzɔ tso Israel dukɔ me eye ame aɖewo hã be edzɔ tso Nigeria dukɔ me. Ke afi ka tutututue efa dzɔ tso? Eye hatsotso nenie li? Ame kae dze be wòawɔ afã eye ame kae wɔna afã na ame? Efa ƒe dzɔtsoƒea, míese be Dzɔ tso Sudan eva ge ɖe Ile-Ife, Nigeria nyigba dzi hafi va ekɔ ɖe míawo mía dzi afii. Efa hatsotsoe li nye be míegblɔ be dzisa, míegblɔ be anago, míegblɔ be tsake, míegblɔ be zevi, evɔ míegblɔ be daɖave. Ɛhɛ, gake ʋuku ɖeka ko subɔm mí katã míele. Ɛɛ, gbɔgblɔ ɖeka ko le esi. Ta míena gowotɔ ye hã míaƒe wɔnawo etona vovo tso eɖewo gbɔ. Ɛhɛɛ. Nenema ko le Kristo-subɔsubɔ mee ma, yi Pie li, Harisi kple wo towo li, nenema ko míawo míelie ma. Ta Bible ɖeka ko mí katã míezãna. Ta megawɔ na ame aɖeke be eɖe ɖo to vovo na ɖeke o. Wobe ŋku ɖeka yi ko mí katã míezãna. Nema Bible yibɔ ko Harisi kple Yipi tɔwo zãna, ke nuwɔna aɖewo koe to vovo vivivi. Ɛ, ta míawo míana mianya be menye nu gbegblẽ aɖeke wònye míenɔ wɔm o. Ke ameŋugblẽlawo koe enɔ gblɔ vevietɔ Kristotɔwo. Wogblɔna na mí be míawo míele egodo, míele wo tɔ godo vavã, eye woawo le mía tɔ godo. Womenye nu nyui wɔmee míawo míele ta woawo le mía tɔ godo, míawo hã míele wo tɔ godo. Ta mesia nanya nenema be Kristotɔ ne gblɔ na wo be ele egodoa, xɔe nɛ, nàgblɔ be ye hã le ye tɔ godo. Mesiame te xo fa kekekeŋ. Ne ɖe wò ɖe ŋkɔ atɔ xɔe. Evɔ ne wotɔ dzi be enye eƒe star ale ezɔ le agbe ŋu kɔ. Ele be wòava ke ŋu. Woadzi tɔ nɛ be meke nye yiƒe Lord Father. Ee, biological father elie o. Woadzi tɔ nɛ be meke nye yiƒe Lord Father. Ke me ma ekɔ ga ɖo dzila teƒe be yetɔe tso Mawu ƒe hafi eva dzɔ ɖe Aƒetɔ ƒe ali me ye. Gake eto dzinye tso Mawu ƒe hafi va. Ate nye ʋodu aɖe dzi nèzɔ va. Ate nye amegbetɔ aɖe dzi nèzɔ va. Ke mi nuwo katã ne be ʋodu dzi nèzɔ va, ke ele be mianɔ ʋoduwo ɖem ɖeka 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 ɖeka. Ɛhɛɛ, kpɔ be ʋodu ka dzi. Ne wobe gbetɔ ɖe dzi nèzɔ tsoa, ke ame ma ɖe ele dzisa ma, ele nago ma, ele tsakɛ ma, ele zevi ma. Míebiabia ge nyuie ase eme. Ŋ, gake nye ame aɖewo ƒe didi be yewoaxo nago ƒã. Gake ne míekpɔe le dzisa me, ke dzisa me míame yɔ ge ʋuu. Ne ame yi dzi wòtɔ asia, ele be woakplɔ yi ɖe ame ma, ame ma zu Lord Father, woakplɔ yi ɖe egbɔe. Hum, wokplɔ yi ɖe egbɔe kɔ. Egɔme se ƒã be ya kee di be yeanye. Ke ame ma egbɔ̃ de wò ge asi ne nago. Ewɔ ƒã nu. Ne nye nyɔnu le edzi sea, Esrɔ̃ asi kɔ ebe woakplɔ srɔ̃wò vɛ. Etɔwò, enɔwò, memawo le be woakpɔ wo ŋuti hafi adzi tɔ nɔ. Ko ne wodzi tɔ nɔ kɔ, ke fia be memawo agli ge be wone wɔe nɔ. Ke wova zu wò megbeda. Ɛhɛɛ. Susu nye be ne eyi ɖe zua, eva eme be wobe nàdzi ame woame wuiadre. Menye ame aɖewo yina ta se ge ŋu o. Boŋ nane hiã le wò aƒeme, enɔƒe, tɔƒe, xɔlɔ̃ me. Memɔ na be ku ŋu vi nu. Egɔ be wɔme gadodo ge gaƒoƒo ma mo. Kɔŋua mo le nɔme gadodo go. Tie wu kɔŋua ŋu nu. Efu hã nɔ dɔme wɔ fa nɛ. Ale dada akɔdzi me gbɔgbɔm. Wobia nane ta ne dada. Wobe ɖevia le dɔme nɛ hafi wòtɔ ava anyigba dzia, ele be wòfa nɛ. Tɔ wòfa nɛ. Míegblɔ be kalobabla. Ne ɖevia ŋutɔ va tsi kɔ ava ge ɖe eme. Efã wɔwɔ na amea etso ale yi ke wodzi tɔ na woe. Ne wobe tɔ bo kɔkɔ ke fia be yewo dzɔ ge na ame ɖe ta woɖɔ ezu kpɔ na ame ma ƒomeviwo. Ezu kpɔ li. Ta ame ma wobe tɔ bo kɔkɔ ye ŋgɔ dze ge fa wɔwɔ no. Mate ŋu dzi maɖe fa vie fia gake madzoe ne nɔvie be ne wòfa ne nam. Wònye be edzɔna be ya enye nua me kɔ ewɔ ge pɛpɛpɛ. Dzogbana ye exɔ lɔ na ame le zua me alo gbedea kpɔ nu mamlɛwo dzi. Le fa ƒe agble me no dzi tɔ nɔ ɔgba bu ge no. No bu agbawo nɔ keŋ vɔ nuyiwo dza ye woyɔ yɔ ge no ne be ƒlewo katã vɔ kɔ. Egakɔ ge vi ne wòtɔ bokɔ me dzi wòtɔe. Wòatse ke kpɔ be nuyiwo yɔ ne wode hã. Bale míawo megã gblɔe na alo wotsi nuwo na wo, woyɔ nuwo na wo vɔ ne eva ya ƒle vɔ. Nuwo kpe ta wo ŋkeke ɖewo ga xlẽ wo de xɔ. Ne wode wo xɔ ŋuwo ke wo kplɔ ga yi ɖe ezu me, ezu kpɔ me. Fi ma yi ne wo kpɔ lia kpɔ ga le ma. Ne eva yi ɖe afi mu dzia, gama sua anyinɔ ge. Woafiɔ ba le ne nua ge. Wo ŋutɔ shi na sɔ ga woe. Ne tie vɔ nu ya ne tea ye va nye wo kpɔlia. Kpɔlia ye gbɔna se ge ne wo be megawɔ bal o, megawɔ bal o, megawɔ bal o, megaɖu nu yi o, megaɖu koklo o, megaɖu ayi o, megaɖu abladzo o. Kpɔlia ye gblɔ ge me zo gbɔ sa ye gblɔ ge na wo. Kpɔli du le ye gblɔm eya ye gbɔgblɔm na wo. Gake be abe pastor ye kpɔ Bible me gbɔgblɔm na wo be ale Bible gblɔe ne hi. Ta kpɔli du ya va za nyia ya zo gbɔna alo araba ya le ŋgɔ nɔ ye nye meta ye gblɔ ge na wo be du ye va yi. Edu ma va ke ye va nye wo kpɔli. Kpɔlia ye gbɔna se de ge na wo be nu yi kple nu yi menyo na wo ʋu o. Nu ma ya Mawu wɔe ɖe mi katã mía ŋuti va yi eve zɔ hafi míeva anyigba ya dzi. Ta ɖeko zɔ be afã ya nye gbɔgblɔ ge na wo tɔ gome agame wɔme nye mɔ ta ye gblɔ ge na wo be nu yi gblɔ me kpɔli dua le na wo yi be du ya ne te kple wɔsia. Ebe megaɖu nu yi o, megadɔ awu yi ƒomevi o, megadɔ awu ƒo keme ƒomevi o. Meganɔ zã me fũ o alo nu mawo katã. Kpɔli dua mo zeze me le. Menye ye ye gblɔm na wò be tɔtete ene o, ao. Nu ya wòkpɔ le kpɔli dua mea, ya gblɔm wòle. Ke eyi zue ma, wowɔ nu ma vɔ wokplɔ ge va aƒeme. Wokplɔ va aƒeme ga de ge xɔ nagano xɔ me. Ŋkeke tɔ̃ gbasa hã li wogakaka ge. Ne wɔna ɖewo li wòle be woawɔ, woga yi hã wɔ ge na wò. Ke wo ŋkeke tɔ̃ gbasa ma, eya gava do me. Ke egale xɔ me abe ŋkeke wuiadre wuiasiekea ke gbɔna dodo ge. Yi hã hafi Ŋkeke enyi enye dzi. Esia hafi wuiade wuiadrea yi hã kɔnuwo li wogawɔ ge na wò. Eye mawo yomea hafi le kpɔnɔ abe ne nye ŋutsu hã, ne nye ŋutsu hã ye nenye avɔlɔ̃la, ne nye nyɔnu nye asidela, wogasi nuwo xlẽ gade asi na wo keŋ. Mía ŋutsuwo hã, mí katã kloe, woganyɔ nu da ge ɖe xa o, edzi ɖetugbivi aɖe da ɖe xa o. Ada asi ɖe edzi ke gɔme be mɔɖeɖe li azɔ ŋutɔ be nàgate ɖe nyɔnu ŋuti. Nyɔnu ƒe fa la, nyɔnu particular ta ye mía tɔwoe na wɔ ŋkeke etɔ̃, ene ko, ekpa. Gake ŋutsu fa la, eyi ŋkeke wuiadre. Wuiasieke. Egblɔ be míedi be nànye nu nye fa, nànye kaka hã. Ta egba eya be míele sɔ la fia kɔ. Míene nua wokplɔ yi ɖe zu gbɔ. Etsɔ ke míegba sa ɖo ge mí katã míakpɔ mía nɔewo míade asi agba me ne asi me ne mía nɔewo keŋ. Ŋkeke etɔ̃lia gba ye wogbã sa gã tɔ kagbe míegblɔ be ŋkeke tɔ gbã sa ko vɔ. Egayi ŋkeke enyi, adre enyia ye tɔmelã ɖu ge efã la. Eɖu tɔmelã. Ne eɖu tɔmelã vɔ kɔ enuwo ke. Eta ke wogana etso ʋu ɖe ŋgɔgbe nɛ. Míegblɔ be aye tu ɖe ɖe. Ke míeva de nu gbete no. Nu yiwo nu vɔ̃wo kplɔ wo ɖoa, míeva nɔ tsomaximɔwo katã míeva nɔ woƒe nuwo kɔ. Enye ŋkeke etɔ̃tɔ. Ŋkeke adretɔ hã nye nenema ke. Wuiadretɔ ye míegblɔ be metalogu míeyɔnɛ be metalogu. Míegayɔnɛ be tsetula. Tsetula ma me kɔ. Ya efa ga eŋu nu ɖu ge pɛpɛpɛ la, eƒe nu nake. Wodo eke gbasa nɔ atso ƒe gba do nu. Fia be nuwo katã katã kplɔ ɖo. Míedo agba nu be woma nu vɔ̃wo katã do ƒe gba nu. Ne nu ke kɔ ele be woayi ɖe kpɔ me nu. Ekoe nye aɣli ƒe na anyi. Ya menye bokɔwo katã yina. Eye menye ne be nye nago bokɔ me mi katã yi ge o. Ya enu aɖe li. Hafi na anye bokɔ nye nukala zi geɖea ye ma foundation nye be ele be nàsrɔ̃ fa. Ye nye ŋutsuwo tɔ wònya ŋkeke wuiadre wuiasiekea. Evɔ ne wònye be le ʋu me nu vava kɔ. Wuiadre ma me koe ko ne nu sia nu geti ge gake ne ete teƒea frequent ma ye ne gã ŋutsua ge mɔ. Nyɔnua tɔ ke fa ne have a time. Mi be wonye míaƒe fasialawo, wonye míaƒe dodolawo ta míta ŋu ɖe enuwo ɖe wo dzi o. Ame aɖewo gblɔna be eka li ma kaka nàxlẽe ɖe anyigba ka eya ƒo ɖi ko meganya ɖeke gblɔ egɔme nye nyateƒe o. Aʋatsoe. Emɔ ya dzi wòto hafi woxlã ge ɖe anyigba, wode asi na Mawu, wode mɔ asi na Mawu. Ta gbɔgbɔwo katã woda ɖi hafi xlẽ ɖe anyigba, gbɔgbɔ mawo kplɔm. Ye ne wòva za anyia, edu ya va za anyia, edu ma gblɔ nya ɖe da ɖi xoxo. Le yevuwo gbɔ nya ma woyɔna be president. Nu ma dzɔ va yie xoxo, wònye nya ɖe wogblɔ da ɖi. Ta ne du ya va za anyia, yiƒe president nya ya wògblɔ da ɖi ya, ya gblɔm wòle na wo gba be ne ezɔ ba le wobe ŋɔli aɖe va nu ƒom, edu ya za nya gbɔgbɔ be ŋɔli aɖe va nu ƒom le kpɔɖeŋu me. Ŋɔli ma va nu ƒoma, wobia gbee nya kee wòtsɔ vɛ. Ebe wɔmea va nu ta biama nayi ɖe dawo ƒe me na ya ƒo tsi ɖi. Ne dawo alo nu yi ko wòdoa gbɔgblɔ ma na va ya wɔe. Ela xɔe se o, mela xɔe se o. Ne mewɔe ɔ, ekplɔ ge ɖo. Wobe ɖewomahi kpɔlido aɖe va za anyi. Ame aɖe ko mayɔe. Etsɔe be tulamedzi. Woke na wo be megaɖo asikiti o ŋkeke ya me o. Ŋkeke wuiadre. Ne menyi o nenyi. Ne kase ŋkeke etɔ̃ gbe ko nɔ ɖo asikiti o. Taflatse ne le nugodo egbe ko mi nu etsi kɔm ɖe nuwo dzi o. Ɖeko nèkpɔ ega abe kazia ɖewo gbẽ ene abe eda kɔ dzi. Me dɔléle ya ƒle ge na wò la be menye kpɔli ya tsɔ wò ve xexea mea ye ma o. Eya ŋkeke wuiadre tɔ ma ya ɖeko be zɔ le ŋkeke ŋkeke wuiadre ma. Megaɖu nu ya o ŋkeke wuiadre. Ta ne tu la me dze va zã nyia be megaɖu asikitia o ŋkeke wuiadre o. Ko ne eɖuia, nu ma zɔzɔ ge ɖe dziwò ema. Gake ne egatrɔ nyui kɔkɔ, etɔ ɖe afi ma. Ta edua va dze anyi, ele axɔe se o, mele axɔe se o. Nu ya ya gblɔ da ɖi so aɖe yi ke hafi wova dzi fofo, hafi wodzi tɔgbui o. Ya ko gblɔm wòle. Egbea yi ko gblɔ ge wòle ne wò hã egbea, yi ko gblɔ ge wòle ne viwò hã ne ye hã va bia nu ta. Ne ewɔ ɖe edzi kɔ, exɔ li lɔ. Ne mewɔ ɖe edzi o, mali lɔ xɔ ge o. Enye afã kaka menye. Kpɔlia woame wuiade woe míeyɔna be Meji. Wonye venɔviwo. Ɖeka ya kplɔe ɖoa, míeva yɔnɛ be Viklẽ. Ko Mejiwo li woame wuiade. Hafi vi klẽ va kplɔe ɖi. Gbã kpɔlidada ye míeyɔna be dzoŋgbe gake míawo míegblɔ be gbemedzi. Wònye nagɔ me míawo míeƒo ta ɖo ta. Ne ame aɖe be dzoŋgbe kɔ na ye be gbemedzi ma yɔm wòle. Yeku medzi, woli medzi, di medzi, loso medzi, eva nye ŋɔli medzi, eyome nye abla medzi. Bla medzi enye akla medzi. Akla medzi ekɔ mi yi ɖe guda medzi gbɔ. Sa medzi, ka medzi, trukpe medzi, tula medzi eye míeva le te medzi gbɔ. Le te medzi yome kɔ mi yi ɖe tse medzi. Tse medzi mi yi ɖe ƒu medzi. Medzi wowu ɖe afi ma. Fifia edzi va klã enye tse tula. Tse tula ke wɔme wuiadre ma wuiadea nye medziawo. Me va klã le wo dome enye tse tula. Nago be nu eve ye wogblɔ be medzi. Meta ye nye nu etɔ̃. Meri enye nu ene. Maɖu enye nu atɔ̃. Ta wo xexlẽme eye wònye vevevo zɔzɔ mi kɔ. Vɔ medzi mo wogava ma vovovovovo. Ko ne va xlẽ eva yina ba alafa 257. Wo katã kpakple woƒe nyagbɔgblɔwo, woƒe hadzidziwo, woƒe ŋutinyawo li wogblɔna. Ne wogblɔ ŋutinya la na wò, wode kɔ na wo be mègawɔ nu o, ele be nànyi kɔ ma ne mènyi kɔ o, woale gbɔwò. Menye afakala gbɔ, me bokɔwo gbɔ wòle o. Ya gbɔwò wòle, ewò wɔ ge wòala. Woawoe nua hiã nèle do trɔ yi. Wobe maɖewo gaka hasie be kaka le bokɔ ŋuti gakɔ metɔ kam. Mawu se be miesa nya ma. Ne kaka le bokɔ ŋuti ame eve gbɔ be ke na ye o. Woawoe eve gbɔ be ne ke na ye. Tatɔwo ya wòka na wò ya gblɔm wòle na wò. Eyi nèva asi kɔ na wò dzi. Kaka le eha ŋuti ne eha yi ɖe bokɔ bubu aɖe gbɔ be tɔ dze ŋgonu be ne woke na ya, woke na ya gblɔ gɔ la nɛ. Ɖokɔ be ɖɔkta yi ɖe ɖɔkta bubu gbɔ. Eye ɖɔkta hea gbɔ wòyia, ekpɔe be edzize kpɔ be fi ye ve mee nye hi. Ya gblɔe nɔ ye hã ɖɔkta wònye, wò hã ɖɔkta nyenye. Eyi ɖe ya gbɔ, ya gblɔe nɔ be fi ye ve mee yeanɔ atike hi. Ne meanɔ atike me o gblɔ na wò eke wɔwɔ wò ŋutɔ. Nenema efa hã le ema. Wobe egbe ye dɔ da ge na wòe, wogblɔe nɔ wò meawɔe. Wobe megaɖu nu hi o ne yeaɖuia, eke wò ŋutɔ. Ta afã kpakple taflatse ɖɔktawo woƒe dɔ ɖeko de sɔsɔ ge. Eye ne le ɖɔkta gbɔ, vovototoe le ku me koe nye be ɖɔktawo megblɔna ge be hã mègado awu yibɔ o. Woagblɔ be nɔ atike yi ne ta nafa na wò, nɔ atike ne dɔme nafa na wò. Gake bokɔwo gblɔ ge ɖo be amagbe yi anyo nɔ nàtsɔe ale tsie loo alo nàkɔe no loo gake mègata avɔ yibɔ o. Enu evee ma wogblɔna, bokɔwo gblɔna o alo afãe gblɔna o yi ke ɖɔktawo megbɔgblɔ. Gake nu ɖeka tɔgbi koe míenye.